بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла къахетамца Илисха-Юртара Хьажий, Жайнатара Илисха-Юртара Хьажас даь дола къамаьлаш, иштта кхыболча овлияша даь долаш, укх жайна тӀа хьадоагӀаш дола къамаьлаш хьоахадергда вай. Веза хинна волча Дала ше цаӀ ваь, пайхамар бакъ ваь, ший устазаш къоабалбаьчарех долда вай. وأيضا قال ولي الله الحاج غازي قدس الله سره, Дала къайле цӀена йола ГӀаьз-Хьажий. ГӀаьз-Хьажас аьннад аьнна доагӀа укх жайна тӀа: مما يقوي تعلق المريد بالأستاذ. Устаз къоабалваь волаш вола мурид, ихьсан макъаме дӀакхача никъ лаьца вола, Далла гарга вахар, Даьла везар, пайхамар везар шийна дег чу совдаккха, ший иман чӀоагӀде нигат долаш устаз лаьца волаш волча мурида цу устазацал гаргало, из устаза хоттавалар чӀоагӀдеча хӀамах да шоана, йоах ГӀаьз-Хьажас. Фуд устазаца мурид хоттавалар чӀоагӀдеш дола хӀама? أنه إذا رأى شخصا أسن منه. Хьайл воккхагӀа волаш вола бусалба саг хьона бӀаргагой, ханна воккхагӀа волаш. Ханнал воккхагӀа волаш. Цхьатарра мичад, цхьан хана мичад вай деррига, цхьа воккхагӀа, цхьабараш боккхагӀа, цхьабараш зӀамагӀа бий. فليظن أنه أفضل منه. Хьона хета деза, из хьайл везагӀа ва аьнна. Хьайл ханнал воккхагӀа волаш вола бусалба саг хьона бӀаргагой, из хьайл везагӀа хеталахь, йоах. ХӀана хета веза аьлча, ше ГӀаьз-Хьажас жоп деннад цох: لكونه عرف الله تعالى وعرف رسول الله وآمن بهما قبله في زمان أقرب إلى زمان ولد فيه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из хетара бахьан малагӀа хила деза аьлча, хӀанз сол имана, Даьла везара, пайхамар везара, сол лакхагӀа ва из, сол везагӀа ва из Далла гарга аьнна, хьона хетача хана Ӏа хьайна хьадоаладе деза бахьан малагӀа да? Сол хьалхагӀа Даьла Элча дуне ваьнна, дуне чу ваьнна, цун нур дуне чу даьнна йолаш йола заман, гаргагӀа йолча заман чухь АллахӀ вайза, пайхамар вайза, АллахӀаца, пайхамарца иман дилла ва из, из бахьан долаш, сол везагӀа ва из аьнна хета деза цунна, йоах. ХӀана аьлча 100 шу, е 40 шу, е 50 шу воккхагӀа волаш вола саг, цу дукха шерашта хьалха иман дилла бусалба дина чухь ма хулий из, хилаций? ТӀаккха уж шераш тӀехьашкахьа ма лоархӀий вай, тӀехьашкахьа лоархӀаш дола шераш пайхамара гаргагӀа лоархӀ вай. ЛоархӀаций, пайхамар дуне чу ваьнна заман чухь гаргагӀа лоархӀ из. Вот укх доаладу бахьан малагӀа бахьан да? Хьал пайхамар дуне чу ваьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам, зама, пайхамара нур дуне чу даьнна йолаш йола зама, цу заман гаргагӀа йолча заман чухь, сол хьалхагӀа дуне чу ваьнна, Даьла вайза, пайхамар вайза, Даьлаца, пайхамарца иман дилла ва из, из бахьан долаш сол везагӀа ва из аьнна хета деза цунна, йоах. ЧӀоагӀа хӀама деций из? وأنه إذا رأى من هو أصغر منه سنا. ТӀаккха хьайл ханнал зӀамагӀа вар хьона бӀаргагой, йоах. Ханнал хьайл зӀамагӀа вар хьона бӀаргагой. فليظن أيضا أنه أفضل منه. Из хьайл везагӀа, хьайл дикагӀа, хьайл лакхагӀа хета веза хьона, йоах. ВоккхагӀа вар хета веза хьона хьайл дикагӀа. Цунна ший бахьан доаладаьд цо. Хьайл хана хьайл зӀамагӀа вар хьона бӀаргавайча, из хьайл афдал, везагӀа, Далла гаргагӀа волаш, Далла дукхагӀа везаш хета веза хьона, йоах. Цига малагӀа бахьан доаладе деза Ӏа хьайна, из хьайл везагӀа хета? ГӀаьз-Хьажас хьадоаладу из бахьан. لكونه أقل منه ذنبا. ХӀана аьлча, сол кӀезигагӀа къинош даь ва из. Сол кӀезигагӀа дунен чу ха яьккхай цо, сол кӀезигагӀа къинош даьд цо, сол кӀезигагӀа Далла Ӏаса хиннав из. Из бахьан доаладе деза Ӏа. ЦаӀ, шоллагӀдар. ولكونه ولد بعده في زمان شرف النبي صلى الله عليه وسلم فيه أزيد من شرفه في زمان ولادته. ШоллагӀа дола бахьан доаладе деза цо, е сол зӀамагӀа вар дуне чу воаллаш йолаш йола зама, Даьла Элчан лоархӀам Далла гарга, Даьла Элчан дарж Далла гарга дола дарж лакхагӀа хинна йолаш йола зама я со дуне чу воаллачул. ЛакхагӀа Из фу яхар да аьлча, дӀахо ше хьоахаду цо: لأن شرفه صلى الله عليه وسلم يزيد يوما فيوما ويكون في كل يوم أشرف منه في أمسه. ХӀана аьлча Даьла Элчан Далла гаргара цун сий дий, Далла гаргара лоархӀам бий, Далла гаргара дарж дий, Элчан дарж. ХӀара ди, бийса дӀа мел дода лакха долаш да йоах, лакха долаш да, лакха долаш да. Салоташ ма дехкий пайхамара вай. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Дала дехк, пайхамараш, малейкаша дехк, вай а дехк салот. ХӀара сахьата, хӀара минута кхыметтел, хӀара секунда кхыметтел Даьла Элчан дарж, Далла гаргара цун лоархӀам, цун сий лакха долаш да. Лакха долаш да из. ТӀаккха сол зӀамагӀвар дунен чу ваьнна ха, сол тӀехьагӀа ма йий. Значит, со дунен чу воаллача хана Даьла Элчан хинна долаш дола дарж, из дунен чу воаллача хана хинна долаш дола дарж цаӀ дац. Из дунен чу сол тӀехьа воаллача хана Даьла Элчан дарж кхы а лакхагӀа хиннад. ХӀана аьлча хӀара секунд, минот дӀа мел йода цун дарж лакха долаш да. Даьла шараф, Даьла гаргара, Далла гаргара цун дарж ура дода пайхамара. ТӀаккха из бахьан да цо доаладеш дар, шоллагӀдар. ЦаӀ, сол кӀезигагӀа къинош даь ва из, сол зӀамагӀа воландаь. ШоллагӀа, из дунен чу ваьнна йолаш йола ха, Даьла Элчан лоархӀам, Даьла Элчан сий, Даьла Элчан дарж Далла гарга лакхагӀа дола зама я. Из бахьанца сол веза ва из, аьнна. Цу шин бахьанца хьайла зӀамагӀвар хьайла дикагӀа лархӀа веза Ӏа йоах. Из да пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна долаш дола хьадиса чулоацам болаш да хьона из. Муслима хьадоаладаь сахьихь долаш дола хьадис чу пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: إن الله أوحى إلي, Дала вахьи дир шоана сога, йоах, шуга дӀаала аьнна. أن تواضعوا, шо вӀаший ӀотаӀа хилалаш. ХӀаравар вий шоайла ӀотаӀа. Со хьона хьалхашка, хьо сона хьалхашка, хӀаравар кхычун хьалхашка ше ӀотаӀа хила хьажалаш. Кхыметтел хьайна Дала деннача диканца дий, цун хьалхашка доккха хила ма дийлахь. Хьайна Дала даь дика дий, цунца, цун хьалхашка доккха хила ма дийлахь. Цунна даь доацаш, хьона даь долаш дола дика. Е дика сона Дала даьд аьле, из-м кхыметтел ма алалахь хьай бусалба воша хьалхашка. Иштта чӀоагӀа вӀаший ӀотаӀа хилалаш, аьнна, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала вахьи дир шоана сога, аьнна, ший сахьихь дола хьадис хьааьннад. ТӀаккха из хьадис мишта чакхдаккха деза? Вот из хьадис мишта чакхдаккха деза, ГӀаьс-Хьажас хьахьех. Хьона хьайла воккхагӀвар хьайла везагӀа хет, хьайла зӀамагӀвар бӀаргавайча, из хьайла везагӀа хет. ВоккхагӀвар везагӀа хета ший бахьан хьадоаладу. ХӀана аьлча Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча дунен чу ваьнна заман, гаргагӀа йола заман чухь дунен чу ваьнна ва, сол хьалхагӀа дунен чу ваьнна ва, сол хьалхагӀа Даьла вайза ва, пайхамар вайза ва, иман дилла ва, сол дукхагӀа ламаз, марха, закат, кхыдолаш дола Ӏибадаташ долаш ва. Из бахьан сол везагӀа ва из. ЗӀамагӀвар, из сол везагӀа ва, хӀана аьлча, из дунен чу ваьнна йолаш йола зама, со дунен чу ваьнна зама гилча, Даьла Элчан шараф, Даьла Элчан лоархӀам Далла гарга болаш дола, Даьла Элчан дарж лакхагӀа йола зама я, сол кӀезигагӀа къинош даь а ва кхы, сол кӀезигагӀа ха яьккха. Из бахьанца сол везагӀа ва из, аьле. Цун хьалхашка ӀотаӀа, дӀачун хьалхашка ӀотаӀа. Ер-м сол дукха къинош даь ва аьле, воккхачун бӀара ма хьажа, ер-м сол кӀезигагӀа Ӏибадат даь ва аьле, зӀамагӀчун бӀара ма хьажа, тӀаккха ӀотаӀар хургдац. ТӀаккха хургдац. ТӀаккха пайхамара хьадис Даьла вахьи кӀалдусадеций, вай кӀалдут из вошта. Ӏамал йиц вай цунца. ХӀана аьлча воккхагӀвар бӀаргавайча, ер-м сол дукха къинош даь вар. ЗӀамагӀвар бӀаргавайча, ер-м хӀанз мара ламаз де волавенна вацар. Ер ваь-м сона дага ма доагӀий. Иштта бахьанаш хьада вай дукха хулий, вай курал совъергья. Курал совъергья, ергьяций, сонтал совъергья. Ца вашар. А пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалам, Дала вахьи даьдар сога, шуга хоам дӀабе, шуга амар де аьнна. ВӀаший ӀотаӀа хила аьнна. А устазаш мишта чакхдоаккх шоана шоай муридаш. Цу гӀулакха безаш ба уж устазаш. Из Даьла пайхамарга Ӏодоссадаь дола дин дий, из вай леладе Ӏомаду цар. Дийшача наха вай хӀанз деш дола къамаьл мара дац. Но из леладе, из муридашта дӀахьехаш, из царна дӀахьалхадоаккхаш, цар дӀаэцаргдолаш тайпара, царна леладеш долаш тайпара, цар из къоабалдергдолаш дола бахьанаш царна хьа а доаладеш, цар из леладайта дӀаӀомабеш бараш устазаш ба. Цудухьа безаш ба уж. Иштта ГӀаьс-Хьажас белгалдаьд вайна вӀаший вай ӀотаӀа хилар. ВӀаший ӀотаӀа хиларца вӀаший дезар совдоал. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхы ший сахьихь долча хьадиса чу аьннад: укх дунен чухьа Даьла духьа вӀаший безаш хинна бола нах къематдийнахьа, махьшара дийнахьа Ӏаршан Ӏин дӀаргӀе нури мимарашта багӀаргба, цхьа гӀайгӀа хургьяц, цхьа сагото хургьяц. Цхьа гӀайгӀа хургьяц, цхьа сагото хургьяц. Махьшара ди дӀа а даьнна, къематди дӀа а даьнна, вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьай уммат ийца ялсмале дӀачуху аьнна пурам хьадаллалца, бала боацаш, сагото йоацаш, хьисап доацаш, цхьаккха хӀама доацаш, нури мимарашта багӀаргба Даьла хьехавеш. Цул тӀехьагӀа пайхамар шоайла кхайкача, пайхамар царна ялсмала гӀоргба цига ча. Из хургда аьннад вӀаший безаш хилча. А вӀаший безаш ба ер леладой. Иштта деций из? Ер вай леладой, вай вӀаший дезаргда. Но вай юхамачча хуле, вай вӀаший дезаргдац. Вай вӀаший дезаргдац. والحمد لله رب العالمين.